Ay, akin na, igit Kapag na mo sabi yan. ko ng 1, 2, 3, go, wala nang tatawa. 1, 2, 3, go. Ay, patata! Ay, patata! Ay, patata! Ay, patata! Ay, ito lang dapat! Ay, patata. Ay, patata. Ay, patata. Ay, patata. Ang sige siya. Gago nagsabi na ako. Angry. Ay, patata! Ay, patata. Ay, patata! Awit ako! Ay, patata! Ang pangit! Ako muna. Sige. Ay, patata. Tabi naman binigyan nila eh! Wala pa! Wala pa! Personalan yung sapa. Tingnan mo ah. Ay, patata. Lahat na lang tinawanan, pang-ina. Ay, patata. Ay, patata. Next. Nanalo sa loto. Ay, patata! Ang baho. Wait lang. Ay, patata! Ay, patata! Nanalo sa loto na tahimik. Okay. Ay, patata. Next. Ready. Ay, patata. Ay, patata! Ay, patata. Ay, patata. Next. Embarrass. Ay, patata. Ay, Parang parang isang emotion lang sa kanya. ako. Ay, patata. Tang-ina-anime ka ba? Ay, patata. Ay, patata! Embarrass. Ano yung nahihiya? Pangin hindi alam. Ay, patata. Ay, patata. Ay, parang flirty yun. Sige. Next. Round. Ay, patata. Ano ka kayo maingin dyan? Okay na yun. Ay, patata! Parang para sa'yo talaga yung patata na yun. Te. Every emotion is for you. Proud. Ay, patata. Proud ba yun, mama? Ay, patata. Hindi yun. Parang tinggil ng putang.